Ntawm no tus txaj txaj no tus number ib na, uas tau peb vas thiv tas no kuv thaij lawm na, number ib na, tus ob no na, tus dub na. Kuv yuav muab tus no los mus thaij thiab. Tam sim no kuv tsuas thaij nkawd nyob lub nkuaj xwb os. Ok, cov no yog c'est des purs, purs, purs. Ok, loj na. Tiag tiag qab peb lus ob rau peb lus peb, peb lus plaub rau cov no na. Ob tug no ces yog ob tug puag ta kwv tij thiab os. Tus number plaub thiab number peb ob tug frère thiab na. Ok, ça c'est les frères aussi. Ok, ob tug no tsis tau qhuav no na. Tsis tau qhuav li, tab tias tsis ntev no yuav qhuav thiab lauj. Tab sis kuv saib nkawd yuav loj dua li ob tug puag ta na. Number plaub thiab number peb. Number plaub mas qhuav qhuav lawm. Ho tus txaj txaj no kuv yeej ua number ib los, tus txaj na, tus no tus number ob na. Ok, tau kuv thaij, tab sis ob tug no loj na, siab na. Voilà, ça c'est des purs. Cov no cov tseem tseem, muaj qab Meskas USA. Lawv niam ces yog poj qaib tsib phav, lawv txiv yog lau qaib Georgia. Voilà, yog 2025 na lawv txiv kuv nqa los, nqa qe los. Ces thaum no lawv txiv twb muaj 10 hlis ces kuv mam muab ruam rau ob tug poj qaib peb xyoos ntau ntawd yog poj qaib tsib phav. Voilà, ça c'est des purs USA. La mère c'est 2023, c'est des poules 5000 que j'ai ramené importation de mon beau-frère. Et le père c'est 2025 que j'ai ramené. Voilà, de mon beau-frère aussi, de la race Georgia. Voilà. Ces mam li coj los mix, coj los tov, coj los sib tov ces nws tsis muaj noob qaib roj ntsha nyob hauv li os, Fab Kis li os. Voilà, y a pas de sang français dedans. Voilà, que USA, ça c'est des purs, purs, purs. Voilà. Lawv roj ntsha txawv na, tiam sis yog noob qaib Amelikas xwb ces roj ntsha sib txawv. Voilà, ces kuv mam coj los mix ua ke. Voilà, ça c'est des purs. J'ai hâte de voir pour 2027. Voilà, j'ai très hâte de voir. Kuv tus kwv mob tuag nws mob ntaus me ntsis, kuv tias ntaus zoo kawg kiag no. Ntaus zoo kawg kiag na. Dob plaub ntaus, thiab kiv saum taub hau ntaus no na. Nws hais li ntawd xwb kuv tsis tau pom ntaus na, tab sis mas kuv xav tias yuav keej heev na. Très très fort. Tab sis ob tug no loj na. Kuv nej tias yeej nqaib peb lus ob rau peb lus plaub li. Ok. Voilà, kuv yuav thaij ib tug zuj zus. Kuv yuav muab nkawd los thaij ib tug zuj zus number ib number ob no rau nej sawv daws cov MC nyiam nyiam qaib na. Ok. Voilà cov phooj ywg, hmo twb tshuav nyob sab ntuj tom ko. Kuv show kuv ob tug me nyuam qaib noob Amelikas tseem tseem no rau peb sawv daws saib na. Voilà, cov no cov pwj pwj na. Noob qaib loj. Kuv tias peb lus ob tseem tshaj cov kuv muag na. Number ib yog tus txaj txaj number ob na. Ces number peb number plaub yog ob tug puag ta na. Voilà, à très bientôt cov phooj ywg hmo twb tshuav nyob sab ntuj tom ko. Cov nyiam nyiam qaib li peb sawv daws na, tu nej cov qaib zoo zoo. Peb twb muaj ua si rau 2027 na, tom ntej na. À très bientôt mes frères. Nyob zoo sawv daws, peb sib ntsib dua cov MC nyiam qaib, bye bye. Kuv muab nkawd los thaij ib tug zuj zus. Bye bye.